Hello, bayasong jotono no hai hai lamsok Kok Kubui Sanai YouTube channel o. Tini ni video kwtal toi phaijak chini Manik Debbarma ni bangwi, chini Tiprasa ni singer ni bangwi kisa salainai bo tamo wngkha chini bubagra ni 4 July celebrate khaimani bangwi Agartala o. Bayapsong video no paithak jora naiwi tongbai di. Hwnkhe bayapsong norok o video no chengya kho swkang ang norokno video clips phunuk rwna muchukgra sio. Hwnkhe boni pore kok salainai, video clip nailaigra di swkang. Hwnkhe bayapsong jotono video clip nai phaibai khana, kha khlaibo jotono nugui bai khana tama rok wngkha. Hwnkhe ang o kok sana muchugo, o kudung kha tongnai no chini tama rok hongjak bono ang siya, oro bo bacha yapha kisa khorok khoroi tongo. Tamo bo oro khaithai wng tongkha oro bono. Ish. Borok tamo, borok singer de wngkha tamo. Hwnkhe borok kasai kisa, borok chini Tiprasa ni singer kotor wng tongwi, borok kisa video khaiwi kasai stage o kasai thangkhe tamo wnglang ba? Tamo wngkha oro bo kisa stage o kasamani bangwi? Hwnkhe oro yapha khoroi tong tamo ina. Ungkulok ni yapha khoroi nai ang kisa hwn tongo musugo. Nwng oro yapha khoroi bono dungkhak tongma sai nwng thangdi wngkhai thangdi. Nwng borokno kisa respect lai di borokno singer hwn phano. Kaisa bo video banok kha do, thik no. Bo video banogwi oro ni bo Tiprasa ni singer wngwi no bo kisa kasa ta. Hwnkhe bono norok oro dungkhagwi oro respect. Hwnkhe o chini sir Manik le oro tamo hwi thang ba, bo audience de? Bo tamo bo mungsa, boni mungsa value kwrwi. Boro bo, bo oro singer si. Ritu Riba singer, bo oro singer si, live contest khaimani bangwi thango. Hwnkhe bono norok tani aswk respect lai diya, dungkhak lai sok lai tongkha. Ang tongkha wai choi. Khithai rwkmung mora jat. Tamoni borok hai khe dungkha tongsa. Oro kisa video tisamani tamo wngnai bobo. Bobo chini Tiprasa ni singer ble. Bayapsong norok ang kok samano chajak bai khe comment khai salai di. Chajak bai hwnkhe nakarjak bai di. Hwnkhe bayapsong aswk o video tini nini pair lai sinai. Tei kisa video tei kisa kwtal omtai khe video toi phailai phinai. Tei alka topic o. Hwnkhe o channel o norok kwtal wngjak tongkha hwnkhe tabok o channel o subscribe khe rwna ta pok di. Tei kisa omtai video kwtal kwtal nuknai naithok naithok. Jotono no hambai.